Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Lola Choring! We love you! Si Renwil ni, happy birthday and enjoy your day and more birthday to come and tagaan kag mayong lawas. Happy birthday. Happy birthday, Lola! Enjoy your celebration. Bye-bye. O, tagaan po kag mayang lawas and God bless! Bye! Bye. O, Ingat kayo, amping. Hi La! Ako ni si Ising. So, happy birthday to my best Lola ever. Unta, mag-enjoy ka karon sa imong birthday and pag-amping dara always and good health. Miss na kaayo tika and I hope nga magkita ta sunod ug makalaag mi dara sa Davao. Mao lang na amping, I love you so much La. Bye-bye! Happy birthday, Lola! Ako day si RV. Inaot nga, dagan pagtas ng kinabuhi sa Ginoo. I miss you. I love you. Happy birthday, Nanay Churing. Na-miss ka na mo. Wala na ta nagkita ay unta. Magbakasyon mi karong December diha. Nga makauban ka na mo. Ug happy birthday. Unta, tagaan pa kag mayong lawas sa atong Ginoo. Ug ana lang, ako day si Myrna. Oh, happy birthday! Happy birthday! Ayla, more birthdays to come and God bless. Ayla, si Jib day ni, happy birthday. I miss you La. Ayo mo dara tanan. Good morning La. Happy birthday. Sana bigyan ka pa ng maraming kaarawan mo na makasama pa yung mga apo mong mga pogi. At sana sa darating ng mga bago mong apo. Soon. Happy birthday Lalot. Si KB ni Lola Choice. Happy birthday La. Ambing pirminti o tatakan kang may lawas. Sa Ginoo. Love you. Magandang gabi po sa lahat. Maligayang kaarawan po, Lola Choring. Maraming salamat po sa walang sawang pagmamahal at paggabay ninyo sa amin noon. Hinihiling ko po sa Panginoon na kayo po ay bigyan ng malusog na pangangatawan at mahabang buhay. Mahal na mahal po namin kayo, Lola. Ako nga po pala ay si Larry, si Inting pala, Inting, anak po ni Mama Mila o Saldi Labaho. God bless po. Ayla, happy birthday. Morning apo nga pinakagwapo, si Brix Labaho. I love you La. Happy birthday, Mother! Wishing you long life, good health. Unta makakita na ka maoy milagros Ginoo ba makakita kana ra akong gipangayo sa Ginoo makalakaw ka kalakaw-lakaw para baskog imong anak ni Maribel. Bye, love you. Happy birthday! Si Milani! Inautonta nga tagan ka og maing panglawas og tas nga kinabuhi og daga pa yung birthday mo abot kanimo. God bless you. Happy birthday, Ma! I love you. Hinaot ko nga tagaan pagtaas nga kinabuhi. Musang tagadlaw tagaan pagkag kusog, baskog, lawas nga. Pakita kasi mga anak o si mga apo. Love you, Ma! Happy birthday, Ma. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday sa'yo. Sa'yo ang kantahan. Sa'yo ang kainan. Happy birthday. Sana mapuso mo kami.
Happy birthday, Ma. Love you, Ma. Sana makasama ko pa kayo. Tagal. Ako dahil si baby, Ma. Ang pinakaka imong anak. Love you. Happy birthday, Ma. Wishing you the happiest day filled with love and joy. Happy birthday, Ma. Si Rene. Munta, tagaan ko kamay panglawas. Tapos nagnabuhay sa kalibutan. Pasensya na, wala yung panada sa mong birthday. Kay Wagi. Marta, salamat. Kaya ayaw matanan, amping. God bless. Mayong adlaw la. Wait a minute. Who are you? Ako na si Kado. Okay. I-greet lang tayo happy birthday. Dagang salamat.